Suatu malam, di rumah Dani dengar suara aneh dari dapur. Kayak ada yang gerak-gerak, ucap Dani. Dani pun mengambil sapu, pelan-pelan ia jalan ke dapur. Dani mematikan lampu, jantung Dani deg-degan. Dengan sedikit cemas, Dani berusaha menghidupkan lampu. Pas dia nyalakan lampu, ternyata kucingnya lagi duduk santai. Dani lega, terus bilang, "Hampir aja aku serang kamu, bro. Untung kamu bukan tagihan listrik." Jangan lupa subscribe dan like untuk mendapatkan cerita lucu lainnya.